pola babuni otuane kasiangan hari pola babuni otuane ala siang la di dalam koto tumbuh langkok di tengah ladang badai jatuh sularomonya anak kali kaba mula nombor 5 kini kamasuk dari nombor 6 ano lusana di rantau orang dalam api awak basuh tuane kalau jadi mula kita maramba la turun buruang kalamba menapik talu saima meminta ampun ya Pak ambo bakaba urang dak nampak delenangkan kalau jadi kita maramba si potong di batu tumbuh lamban di sawah kok jadi reko mula mengarang kabar kok duto kawannya ambo ndak tahu pematu jabatan ramani kok si pitulo dan tapi jalan dikarik jatuh sularonyo manape carito dulu dari kawan ini kamasua olah kabar pulo
sawah dan menanam padi, sampai dua rancak tapi jalan. Orang kabar dibuik melawak kini kejadiannya memang dari langan. Oko alai di baliknya simpang tiga babamban di tepi bandar. Ko ado sanamo judul sanak kita minta maaf kami sudah Tuhan. Etong bana mula dengan namu kurang tu baru mula nasakawan siapa namo natu mujang abi mula namo natu to etong namo mula yona kete si pelana kurang lagan. Badan mula bujang abi hari baganti hari abi pakan babilang bulan ala setahun masuk itu. Oh awak di dalam lalu baru matanggu malang dak dapet kadi tulah mujuan dak dapet kadi radi dah malang tiba di jangan. Oh aku malang mula tiba di tio babini badan awak tetap dilarin orang indah lamu mula antaronyo ado padonya suatu hari bakato ipal kawaninyo anang kato badan ipal. Okini coy ko mula diudah jangan biaya pado malu kita di kolong kampung pandang bana kini abe-abe di kampung pado indah yo ado rancak lah ilang awak dulu di nagari menang kato macam itu sinon menjawab jangan ipal dangakan bana. Kini cuy ko mula diang ipalai ko iyo kailang awak di nagari kamano rancak wa aran kato sampai ipal menjawab. Oh tapi ko ilang mula awak di kampung bajalan indah do jauh bana kita cuba mencari karajo kini to adon ke daerah sungai Ibu dia rasa di dalam hati Selesai rundiangan mula baru tu ado harinya sakutiko hari tu tape pak hari akan olah langsung ninyo dari lagan ninyo menuju mula simpang lagan mambe oto ke sungai itu. Satu nyambil mula oto tadi oto nyambil labaranti sinan bakato super oto onderang mudo dan ngabana
Opai kamano mula ramudo kini sinon menjawab badan ipal na kami dah ke sungai putuane. Satu nanya mulanya katioto indah buno le to rantang panjang indah to bilang lamu bana agak di badan nurang baruku. Oh tantulah duduknya di bangku oto nama to lamu le kabayalan tuju alam sungai Tuhan. Oh indah gunung lay di rantang panjang indah to etong kampung nanape indah to sabui do kampung nan tinggal to lataan tibo di sungai Ibu. Oh satu tibonya di sungai Ibu agak di badan yang ambil tadi dah turun orang badut. Satu turun mula orang badutu agak di badan dirinya sinon bakato badan ipal. Oh kini cuy kula diudah sabananyo awak baru datang kamari bake siampu kabayo. Busana indah lay pamili indah kamano la badan kamanompang ba itu bana badaninyo. Oh sinon menjawab mula jangan tadi oh ipal dang akan bana awak baranti dilapau nasi puan. Oh awak baranti hari kini dilapau nasi buek di hari mula kini nangko wak tanyon-tanyon mula karang siko apa karajo mula orang siko ba itu kato badaninyo. Oh kato sampai mula ipal menjawab ke iyo co itu kato udah sanang di dalam hati. Oh baru batanyo lah karang lampau satu masuk ke dalam lampau kini coy ko mula di patuo. Lah ibu lihat pak ambo batanyo ba itu kato badan ipal anak kato badaninyo kini coy ko pak sabananyo. Oh de kami baru datang kamari kami lutang udo karajo siko tolong carian kami karajo ba itu kato badaninyo Tuhan. Sinan menjawab mula orang lampu kini coy ko mula dinakan ko iyo buyang ka mencari karajo diam lada olu mula ditampe apa kau untuk semalam kini aku kato sampai mula sama suiku kamu sana di dalam hati saja di dalam lagi roti lada pe rumah tampe panompang baik Tuhan ala badanino. Agak diarilah sehari itu hari-hari bajawe patang hari patang bajawe malam hari lama sore itu sakalo lalu hari siang lapotan hari siang badarak badarun larun unitami yang balai ialah tabuka lampunya
percayanya sinon terpikir mula badan jangan ambi apa nak kata badan jangan ambi kini coiko lapar sabananya padu awak pai karajo mula nanjo orang tapi pangana di badan inyo orang awak mencari barondor sawit punika banyak siko barondor banyak baitu kato badan inyo dek karano la dape mula saumpak tumpak di hari mula sa pagi itu sinan bakato la karang lapau apo nang kato badan balone patu dan awana oboe di hari mula pak kini nangku jangan dicari nala pak kami karajo ado na tapikir di dalam hati oh biarlah kami mencari barondor sawit baitu kato badan ipal kato sampai apa menjawab kok iyo mencari yang barondor sawit itu yo rancak bana karajo buyong soalnya mako macam itu oh jauh-jauh yang datang kamari inyo lai mula yakin bau sao lai nyo tampu hari rasa kituan lai nyo tampu mula dirasaki indah buno torantang panjang ngalapai pa inyo bakar ajo masuk ke dalam kabun sawit kami alasi balaron dek yakin mulainya bau sao agak di badan orang berdua tu abi harinya berganti hari memilih barondor sawit tumpak kepada badan ninyo dek lai yakin ninyo bau sao lainnya tampu mula dirasaki abi hari babilang hari abi pakan babilang bulan ala sebulan jo 2 bulan cukup di hari 3 bulan bakato di sinan mula ujang tadi apa nak kato ujang ambi oh ipalai dan akan bana jangan mana lepon do awak ke kampung kita rano sajo di sungai itu oh Tuhan ini itu bana mula kato jangan bindak gunung letorantang panjang residen dari Bangkaulu balai tantang tangalawi tolak takkan inyo mula di sungai Pudolu kawannya dilagan kita sabi siapa gala dengan namu kawan bak namo mula bujang balik bak itu bana mula masuk itu salamu inyo di sungai Pu bakato di sinon bujang balik mula nakik bininyo salamu ujang mula di sungai Pu dak ado do kabar itu pasan indah mula seketik jua pun entah jadi mula di badan inyo coy itu kato bujang balik Tuhan panek barun diang mula badan inyo tapi tekana mula di jamalin anak tekana mula di hatinya mungkin dek karena awak bercakap dulu mula jo badan jangan bintu mengkonda ado do kabar itu balik ke kampung mungkin yo berang mana gainyo baki ambu ba itu kato mula jamalin tadi bertumpak kepada mula si jamalin apa karajo mula si jamalin
bayi dia mudia siang Ramadan bayi dia mudia mula siang yo malam bawa raken kumari tumpak kepadu mula badaninyo dapet takaba mula dirang kampung rasuinyo kini sadang sakit mana lepon kabake bujangan satu mana telepon mula kajang ambil telepon naninda kanyo ake agak di badan mula jangan ambil inyo bakato bake ipala saja malik kamana telepon jangan diangke yu indah buno le torantang panjang indah to bilang lamu bana agak diurang mula badu tu tumpak di pal yo jangan di oh kalau dibilang mula bilang bana salamu inyo di sungai pula dapet jodoh jorang sinon tuanai Larape jodoh ipal jorang sinan ba itu bana mula masuk itu ba jodoh inyo jorang Jawa cuy itu kalau kadibilang oh tumpak kapado mula ipal tadi nyetaku hari pernikahan cuy itu kalau kadibilang napasan ninda jodoh ke dalam kampung ba itu bana mula masuk itu tumpak kepada badan ipal agak di hari mulainya kamanika hari tapi mulai hari kami coy itu bana kalau kami bilang tumpak kepada badan bujangan sinan bakato mula badan ipal onde udai dangakan mana nakarano baduo mula awak disiko kok jodoh ambo memang lawat tamu oh jodoh udah mula ba apo pulo sinon bakato mula bujangan bionde ipal lai dangakan mana nalambul nape do jodoh kini oh sinan menjawab mula badan ipal onde udai dangakan mana kini coyko sabananya to apo wono piti dicari konda ado untuk manasa baju konda ado untuk mula manasa baju coy itu kato mula badan ipal tumpak kepado jangan bitadi oh di malo kadape mula inyo jodoh inyo jo piti mula kejambana ba itu bana oh jangan bila tadi sabui bana mula badan ipal la salase nikah badaninyo oinyo bajodoh mula jorang Jawa indak uno mula torantang panjang la baturutan ninyo mula 2 tahun la dape anak badaninyo
anak mula laki-laki, satu dapat anak laki-laki, sinon tanaga di badan ipal nak babalik mula ke korong kampung tuanai. Tadaga nak balik mula ke korong kampung, coy itu kato badaninyo indak bunuh lay dibilang panjang kini coy ko mula muda di jam kini bertumpak kepada badan ambo. O tinggal ada ujang mula dulu di siku ambo balik dulu ke korong kampung, tadaga bana jaman dekanduang. Oba itu bana lah kato ipal kato sudah runjang selesai nyetim ke oto masuk itu buan. Nyetim ke oto mula masuk itu nyo ambil lah oto di simpang sungai itu. Satu nyo ambil oto tadi langsung lah nanya mula badan ipal. Sarato mula jo bini nyo satu nanya mula karate oto barangke oto di sungai ku yang sawali siang tibu dilagan yang sabale siang mula tibu dilagan indak bunuh lay torantang panjang indak to bilang lamo bana satu turunnya di simpang lagan. O langsung bayalan mula maduk kemudian lambe di lamo mula di bayalan tumpak kepada orang bertiga tu. O pandai bayalan kabayalan letibu di rumah mandi kandung satu tibu di rumah mandi baca assalamualaikum. Macam dia ipal mula datang ke kampung, tak kajui orang kampung mula kasadonyo coy itu bana masuk itu. Satu tak kajui mula orang kampung anak katu mula orang kampung tadi inyokan malakat dan tinggal jomalin. O apa nang kato mula malit tadi ko sialo nanya bau di badan ipal ko ba itu bana masuk itu. Mencari inyo mula pulang bertigo bisik nasi jamalit ke tetangga ba itu bana. Olah sehari